Сәлем қыздар. Тыныштық па, не болып қалды? Чечек шестен шыққан сияқты. Мен қарап көрейін. Көп болды ма тұрғандарың? 15 минут болды. Қазір заңғар 1 минуттар істеп береді. Рахмет. Рахмет сіздерге. Мүмкін сіздерге шай алып берерміз. Иә, бізге көмектескендеріңіз үшін. Барар едік, бірақ біз тапсырмамен келдік. Иә, арнайы тапсырмамен. Жарайды, сау болыңыздар. Сәттілік. Жақсы. Белсебетті әдемі. Сырым. Сен бара бер, мен қазір қуып жетем. Жарайды. Саған не керек? Бір шаруа бар. Қасым адам керек. Сенің қарыздарың үшін мен жауап бермеймін. Сол жолы сені соққыға жығып кетті, білем. Іштің етпейді. Ей, ер азамат емессің бе? Шешеміз ол мәселе. Маған енді жолаушы болма. Жарай ма? Ей, тыңда заңғар. Бұл жолғыз жоспарымыз іске салатын болса, бәрі ойдағыдай болады. Сонда шешеңнің де, қарындасыңның да жағдайын жасаймыз. Мен саған не дедім? Ей, бұл жолға әңгіме үлкен ақша туралы болшы. Мен саған не дедім? Анам мен қарындасыңды шаруаларың араластырма. Сен біз үшін жоқсың. Ей, ұқмақ! Заңғар, мен бұрынғы заңғар емес, ұқтың ба деймін саған? Қой, жүр. Күн өтті олайсың ба? Күн бұй қайда барсын. Қаным емес пе? Айда. Заңғар дейм. Көзіңе қарасаң ше. Ренжіміңіз, байқымай қалдық. Кешіріңіз. Ашуыңды басып. Есірім, қойша. Жайыма қалдыршы мен.